بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Тахана вай ма хаара дуьххьара терхьаш дина арадевлла вай. Кхана дуьххьале марха ду. Мархи бутт беа вайн. Лекха волчу АллахӀа мархи бутт ийманца, АллахӀе, Делера ял сатуьйсуш долуш кхабалойла вайн. من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Цхьа марха бутт кхабахь, Делах тешаш волуш, ийманан, Делах тешаш волуш, واحتسابا, ша еш йолу Ӏамалх Делера ял сатуьйсуш волуш, кхабахь, غفر له ما تقدم من ذنبه, аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна мел дӀа мел дахана долу къиношна гечдийр ду аьлла. ТӀаккха оха мархи баттахь, Ӏеламнаха олу, мархи бутт 30 де. Я 20 де ду-кх, 30 де, я 29 де ду-кх. الشهر, Пайхамара ма аьлла, الشهر هكذا وهكذا аьлла. Иштта кхуза шозза куьйгатан оккхаллий, оццаллий бу аьлла. 30 де ду, 29 де ду аьлла. Ӏеламнаха олу, АллахӀ Ӏазза ва Джалла къаьсттина и мархи бутт кхаба, мархи бутт буй, бутт и хӀунда биллина вайн тӀе? 10 де а ца диллина, 20 де а ца диллина, я 40 де а ца диллина, цхьа бутт а бу ца, и къаьсттина бутт биллина-кх цо. Ӏеламнаха тайп-тайпана цунна таӀлил яьча олу, цунна хьикмат дийца хьовсуш, делахь цхьа хьахийначул цхьаъ ду-кх, стага цо вон хӀума лелош вуй стаг, 30 дийнахь цунна вон хӀума Ӏаддитахь, цунах цӀена дӀацӀанлур ву бац. Мел чӀогӀа хьо цу хӀуманах дӀаэвеллехь, хьуна привычка дирзина далахь, 30 дийнахь сатоьхний, хьо мел чӀогӀа къинош хьаьрчош ял, мел чӀогӀа хьо цхьацца къинош, сигарет хуьлийла ахь йитинарг, я къаьркъа хуьлийла ахь дитинарг, я кхидерг хуьлийла, муьлхха дегӀо Ӏемина долу дуй, 30 де даьллачул тӀаьхьа цунах дӀакъаьсташ ву бац, зависимость полностью дӀайолуш ю боху. Иштта, дика дан хӀума, хьо дика хӀума дан волалой, хьо дика дан хӀума волавелча, хьан 30 дийнахь ахь дина долу хӀума дуй, иза цунна стаг дӀаволу боху цунна. Цунна дегӀ, цунна цул тӀаьхьа и хӀума дан хала ца хуьлу бац. Муьлхха хьо цхьа хӀума дан волахь, дуьххьара 30 дийнахь къахьега деза, 30 де даьллачул тӀаьхьа и хӀума атта хуьлу хьуна. Хуьлийла Ӏилма Ӏамош хуьлийла, Къуръан Ӏамош хуьлийла иза, я хуьлийла иза хьарам хӀуманах бӀаьрг дӀахьалхабеш хуьлийла иза. Муьлхха хӀуманна тӀехь къахьоьгуш нахь, 30 дийнахь ахь сатохь, цунах дика хӀума далахь, я вон хӀума Ӏаддуьтуш валахь, хьуна хӀума атта до боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела къаьсттина мархи бутт бутт хиларан хьикмат и ду аьлла Ӏеламнаха цхьацца дуьйцу. Цхьаъ шолгӀа, оха мархи баттахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш хӀун деш хилла? ХӀара мархи баттахь шахӀрул Къуръан олу цунах, Къуръан бутт олу цунах. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Мархи бутт бара, шена чохь Къуръан доссина долу бутт бара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма хаара, цо Маккахь ду-кх. Пайхамарал доссале гӀенаш гуш хилла цунна. ТӀаьххьара ялх баттахь, пайхамарал доссале ялх баттахь гӀенаш гуш хилла цунна. И гина долу гӀан дийнахь كان لا يرى رؤية إلا وقد جاءت مثل فلق الصبح боху. Цунна гӀенах ма-гарра дийнахь хьадогӀура цунна и гӀан бан, декъаш хилла цунна и гӀенаш. ТӀаккха цо деш хилла, оцу мархи баттахь къаьсттина цул хьалха ваха а воьдий, гӀор Хьира олуш, гӀор ю-кх, нохчийн маттахь хьегӀа олу цунах. Оцу хьегӀа чу а воьдий, цу чохь Ӏибадат деш хилла-кх цо. И деш долу Ӏибадат хӀун хилла? Цу хенахь Къуръан доьссина дац, я цу хенахь Ӏибадат делахь, цо ойланаш еш хилла. Цо кхин болу хьалха болу пайхамарша цара стигланах, лаьттанах лаьцна ойла еш хилла цара, дей-буьйса хийцаларх ойла еш хилла цара, малх хьалабалар, малх чубузар ойла еш хилла цара. Стигалахь долу седарчийн ойла еш хилла. Шадерг хӀун деш ду? Уккхара Ӏалам лелош цхьаъ вуй царна хаийтархьама. Цундела дукхахболу пайхамарша, пайхамарш, Ӏалайхиссалату вассалам, жаӀу хила ма бай, ша жаӀу хила бу-кх, жа даруш. Жа даруш волу стаг, я эмкал яржош хуьлийла. Стага ойла йо бах. И тӀехьажна шадерг цхьа жа ду иза, делахь а оцу хӀоранна шен-шен характер ю боху церан. Цундела цара массарна цхьа Ӏуналла дан деза. Къоман хьайн хьалхавала веза хууш, оцу къоман юкъахь тайп-тайпана характерш долуш нах буй хууш болу дела, иштта кечвеш. Юха, иштта арахь долу, дей-буьйса хийцалучу хенахь, малх чубузучу хенахь, малх хьалабалар арахь волчу стагана дика ма гай, и шадолунаш. Юмнаш царна гур долу, цундела пайхамарша иштта хуьлуш хилла-кх. Цара деш долу Ӏибадат хӀун хилла, ойла еш хилла-кх уьш. АллахӀа кхоьллина халкъах лаьцна. Иштта шен ойла еш а волуш, оцу хьеха чохь волуш, тӀаьхьа мархи баттахь хилла иза. Цуьнан хӀусамнанас Хадижас цуьнан яа хӀума а кечйой, дӀавохийтар бохуш, шен яа хӀума а юьйций, цхьа ца ву, чохь баттахь Ӏар боху цу чохь. «وحبب إلي الخلاء», аьлла цо. Наха дӀакъастар АллахӀа даг чу диллинера шена аьлла, дезаш дийнера шена аьлла. Иштта цу чохь Ӏаш а волуш, и Жабраил малик тӀе а доьссина, цо къойлан мара а воьллина, дӀадеша аьлла цо, «وما أنا بقارئ», суна деша ма ца хаьа. Олуш хилла цо, яза еша хууш ма ца хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀа олуш хилла, кхозлагӀа олуш хилла, тӀаьххьара майра а воьллина, къойлан мара а воьллина, шена цо ницкъ а беш аьлла, цо мара а воьллина. «اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم», аьлла, аят доссийра шена тӀе аьлла. ДӀадеша. Хьо кхоьллина волу Делан цӀарца, адам кхоьллина волу Делан цӀийнах, «الذي علم بالقلم», къоламца адам Ӏамийна волу аьлла, иштта аят доссийра шена тӀе аьлла. Мархи баттахь хилла и аят тӀедоссийна. Мархи баттахь Лайлатул-Къадр буьйса мархи баттахь ю. «إنا أنزلناه في ليلة القدر». Оха охьадоссийна и Къуръан Лайлатул-Къадр буьйсанна. Шадерг доссийна бохург дац иза, шадерг доссийна бохург дац иза, и охьадосса долийна кху Лайлатул-Къадр буьйсанна охьадосса долийна Къуръан. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мархи баттахь къаьсттина Къуръан дукха доьшура цо аьлла. Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, пайхамар тӀедогӀий, цу аяташ дахьаш пайхамар тӀедогӀуш хилла, пайхамар цо Ӏамош хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш Ӏамош, иштта хьадеана ду-кх и. Мархи баттахь дина Къуръан чекхдоккхура цо шен. Доккхуш хилла цо шен мархи баттахь. ТӀаьххьара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалха герга ваханчу хенахь, тӀаьххьара мархи бутт буй, «عارضه مرتين», шозза деара цунна Жабраил малик. Шозза чекхдаьккхира цо шен Къуръан аьлла. ТӀаккха пайхамар муха мархи баттахь аьлча, «كان كالريح المرسلة» аьлла. «كان أجود الناس». Нах, адамаш уггар комаьршаниг вара, «وكان أجود ما يكون في رمضان». Уггар чӀогӀа комаьрша маца хуьлура, мархи баттахь хуьлура. «كالريح المرسلة», хецна болу мох санна вара и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела кху баттахь уггар коьрта вай дан дезарг хӀун ду? Уггар коьрта дан дезарг. Иза Къуръан дешар. ХӀунда аьлча шахрул Къуръан бу хӀара. Къуръан бутт болу дела. Ахьа хӀинццалц цхьа патар бен доьшуш ца хилахь, ши патар, кхо патар. ХӀинца цхьа жуз бен доьшуш хилахь, ши жуз, кхо жуз доьшуш. Сов волуш. Тахаджуд, буьйсанна шолгӀаниг тахаджуд деш. Хала делахь а, цхьа жима дина, ах жуз дешна, жуз дешна, ца деш, таравихьаш деш, сагӀа доккхуш, бусалбанийн гӀуллакхе хьош, и ша йолу Ӏамал окху баттахь еш ю, мархи баттахь. ТӀаккха: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», боху, дан ма дара шуна пайхамарехь хаза хир долу масал. Цундела асхьабаша мархи бутт кхаьбначу хенахь шаьш къобал хилийта бохуш, дӀабаьллачул тӀаьхьа ах шарахь доӀанаш дора боху цара. Цул тӀаьхьа ах шарахь мархи шолгӀа мархи бутт бац, цунна тӀекхачийта шаьш бохуш, доӀанаш деш хилла боху асхьаб. Оццул чӀогӀа тидам бора цара, оццул чӀогӀа терго йора цара мархи бутт, мархи бутт сатесна хуьлура уьш аьлла. Тахана мархи бутт болабелла, массо а бусалбачу нахе весет ду, хьо хьайн къинош Ӏаддитина, тоба а дина, Деле верзар, Ӏибадат деш, деца-ненаца дика хуьлуш, накъосташца дика хуьлуш, мулахьчаьрца дика хуьлуш, чуьра доьзалцарна дика хуьлуш, Къуръан сов доьшуш, тахаджуд деш, буьйса тӀекъа ламаз деш, таравихьаш деш, бусалбачу нехан гӀуллакхе хьош, оцунна иштта дара царна массаьрга насихьат, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «الدين النصيحة» аьлла, дина насихьат ду аьлла. «قلنا لمن», хьанна ду и насихьат аьлла? «لله ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم». АллахӀана ду, цуьнан элчанна ду, бусалбанийн хьалхабевллачарна ду, юккъерчу бусалба нахана ду аьлла. Вовшахна насихьат деш хила деза вай. Вовшах диканиг де олуш хила деза, вониг ма де олуш хила деза. Тахана ахь цхьа динах лаьцна хьуна цхьа хӀума хиъначу хенахь, ахь ван а веана, суна насихьат до хьан иман хьалдаьллачу меттехь. Кхана хьуна цхьана хьадис хеза, суна со дуьненан хӀуманна тӀаьхьаваьлла ведда вуьйцу, со гӀопал хила там бу, ахь суна само йо, ас хьуна само йо. Иштта ду вай дин. Шен насихьат дича, шега диканиг де, вониг ма де аьлча, новкъа даца деза вайн. Вай новкъа дохуш далахьа, вай нийяташ цӀена ца хилар гойту цо. Шена асхьабаш муха хилла, пайхамар, Ӏумара, кхиберш муха хилла, цхьаммо бусалба ваша ву, хӀара мега нийса дац, хӀара нисде, хӀара гӀалат ду хьуна аьлча, АллахӀан хастам бора цара. Иштта бусалба ваша суна уллехь нисвалийтар. Хьуна хьан бусалба ваша тӀе а веана, хьоьга цхьа хӀума диканиг де аьлча, я хӀун вониг хьоьга ма де аьлча, хьуна хӀун Ӏоттун луш ду иза? Хьоьца бала бацахьара, Хьоьца шен бала бацахьара, хьо вуьтур ма вара цо, хьан къинош хьарчош, тесна вуьтур ма варий цо. Делахь хьуна са а гатдина, хьоьгара и гӀалат ца далийтараш бохуш ма дуй цо. ГӀийбат хьо ма де аьлча. Ахьа ма до иза, хьо тхан цо чӀогӀа тхан нисвелла, хьо тхан ийман чу веана бохуш, дуьхьал къамел до цхьаболчара. Иштта ала мегар дац. Иза Абу ЖахӀлин некъ буй, Абу ЖахӀлас деш хилла иза. Пайхамарс иза Делан, Аллахьан Ӏибадат де, иза де, вай де аьлча хенахь, хьо хӀунда хаьржина тхуна юкъера? Хьо иштта хила ма ву, хьо бобер ма ду, хьо важа ма ву бохуш, иштта и хӀума олуш хилла цунна, цо боху тӀе ца лоцуш. Цундела вай иштта вай Абу ЖахӀлин некъ лаца ца беза, вай некъ хӀунда хьан бусалба ваша хьоьга тӀе а веана цхьа хӀума аьллий, насихьат диний, Ӏумар санна, Ӏумаригара масал эца деза. Алла хастам бу, Аллахьан Ӏазза ва Джалла, суна сан гӀалат ваьлча, со нисво суна уллехь сан бусалба вежарий баларна олу, хастам беш хилла Ӏумарс, радияллаху Ӏанху. Иштта хила дезаш ду вай масал. Ахьа муха ойла еза? Делахь, суна сагатдеш ву кхара. Кхунна хӀун галдолу, аса хӀума дийча, аса гӀийбат дича, я бухӀтан дича цхьаьний, я аса къахьаьчча, кхидӀа, кхунна хӀун галдолуш ду? Кхунна ма галдер ма дац, ойла йича, суна дика лууш веана кхара аьлла, иштта вовшаха, иштта ойла хила еза вай. Хьуснул зан, дика ойла яра ваджиб долуш ду вайн. Вон ойла мегар дац. Вон ойланаш Аллах Ӏазза ва Джалла гена долу аьлла, вон ойланаш. Я айюхаллазина аману, ийман диллина болу нах, иджтанибу касиран миназ-занни, аша дуккха еш йолу вон ойланаш гена долу, инна баъдаз-занни исм, цхьацца аша еш йолу и ойланаш къа ду шуна боху. ШайтӀа вайн дагатуьйсуш ю уьш. Шайн бусалба вежаршех дика ойла еза, ойла хьажа веза. Дагахь шайтӀа хьуна тӀехь болх бийр бу хьан ийман охьадеъчу хенахь, делахь цу тӀехь латта мегар дац. Тоба дина юха самаволуш хила веза. Хьекъалчу Аллахьа хӀара мархин бутт ийманца Аллахьига ял еш йолуш кхабар лойла вайн. ХӀара кхаба атта дойла вайн. Оха мархин баттаца, мархин баттаца бусалбанна тӀебеана болу баланаш, вайн тӀееана йолу халонаш юха а тухийла.